Tokorigereria iga ayene TV yetu ya Getembe FM, Getembe TV. Habari bwana? Nzuri sana. Leo mko na bidhaa gani hapa? Leo tuko na mbolea, tuko na Crop Boost, tuko na Power Boost. Tunauza kwa bei nafuu. Leo bei ya leo ni tofauti ama ni ile ya kawaida? Ni bei tofauti. Ni kubwa ama ni ndogo? Kwa vitu zimeanguka, mbolea imeanguka hapa. Season ikikuja hiyo next season tupate mbolea watu wapandie kwa bei nafuu. Nkagerete ngaino mogusi. Very good. Bono karate bingo aba nchio aba ligeri na bategere ba Getembe FM na TV nga aina kichi che oboy amini chimbole obwatega. Nimbwate mbolea ga micro planting oboyo boko simeke bituma ande nimbwate oboyo bonde boko micro top dressing oboyo buno boko top tobwate oboyo bonde boko kuyala suna tobwate type chinge chi oboyo tobwate ya la liva nitrebo amayo tobwate na mange ande tobwate na moyo euphoria Crop Boost nerega Crop Boost kabisa yeyo ko siare chibando ekero chi aminchi chi akwa simikire chi wiki becho gisato kwasiarira. Okay. Bono buna bono bokendu boro by the way. Aina nero ye mbolea at least mokonyara koba moko abaremi egere buna bono bokendu boichire embrero aina ye mbolea nero ekonyara koba go continue bokendu mbolea yo bokenero ekoroku yala liver. All right. Ayambia mono sana. Ogenda to sangamana tukaiga as studio. Okay. Kuruyarange sagwati nerili nkanyara. Sagwati nerili. Neva ngesa gwati nanjeri simeketeli nangu marando romwa moirio ne akakare goeta akakare ko kore kwende ngesa badi. Karati kaya tikanda nyore